Dèní táshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 4 tut 35 ciq kèní 41 ciq vdùng taq kèní íe. Weni dvrø̀m høq vnā dvgvp Yesuí coqcv̄nrì svng tiqnúng kupà svng nøngmaq léshàì v̄lòe. Wervt angmaq nø vsvng luksuk kèní rv̄lshì dv́ngí Yesu rung we kùngshí gùm taq coqcv́nrì gø zvngshì nø ang nvng tiqdø leshìe. Dvgá kùngshírì gø cv̀ne. Wekvt nv̀mbø̀ng mvrùmè møt raì nø tìmà pvlòng weí kùngshí gø tìí zǿng mv̀nshì lungì. Yesu nø kùngshí ni yv́ng vgō mvkùmshì nø yøpme. Wekvt angmaqí ang svng dvshatò nø, Vkàngpèá vmv́nglv́m dv́nshàì we svng nàí mènøtnashà ma v̄lòe. Wervt ang kùngshì nø nv̀mbø̀ng svng ngà nò nø tìnúng svng gø shø̀mwà èzø̀lv̄m v̄l bǿà kvt welangí shø̀má mì nø lùng mvwàá mì. Angí angmaq svng namaq pàwá wedv́ngte cèrènønge. Namaq nø akvt høq kv́mnøt mèv̀lnøng ma v̄lòe. Iwe angmaq tv̀ngshaq shvreá mì nø nv̀mbø̀ng gø tìnúng gø angkà tà we nø yapè kagǿí ma wa vrūnge. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lùng leq lunnøng.